Anai, hrơi anai, hrơi ƀơ̆ng buffet. Su na Prăng. Anai, pô nhân vật chính. Anai. Sat, sat. Hello, mơ. Wai show. Anai, hrơi anai, hrơi ƀơ̆ng buffet. Su na Prăng. Anai, pô nhân vật chính. Ƀơ̆ng ah. Lŏp. Si thơ ƀuh tŭm thŭn, tŭm blan, hơwơ̆t ƀuh mă wa ƀơ̆ng čen phut. Blŏp. Khăp ti ñu ƀơ̆ng čŏng lŏ. Anai phrâo ti dih, ƀơ̆ng hă, anai. Anai cảm giác či mơ̆n. Mơ̆n anai lah. Cái này là Ăn fry hả bà? Ăn Việt. Hả? Water. Phải lộn với nha, có ai mất cái nước ngọt thì là nói nha. Tiếp tục ăn sushi. Mă wa ăn, mă wa ƀơ̆ng ană čơđai. Anai, laih ƀơ̆ng yơh. Ngon không? Ăn đến hơi thở cuối cùng, ăn đến giây phút cuối cùng này này. Vẫn còn ăn, vẫn còn chiến. Người ta nghỉ ngơi hết rồi. Để quên ai đã số đề thì đã. Laih ƀơ̆ng laih wĭt đen ah. Ih, kơtloh yơh. Pơdeh, pơdeh, pơdeh. Ră wĭt yơh. Nă, deh anai. Thâo nă pơtao ta, ta wĭt tơm ta nă. Hơi, hơi lŏ truh pơ sang anai ta.